proses pemasangan master. Kak kabel Pak. Jadi aku kayak ono Pak. Kayak ono. Apa sih, Pak? Heeh. Tak do 150 B ini. Gak duwe, gak tau, gak duwe. Tak wis. Kalau arek ketekel bisa, tak yo. Kok tekel? Kalau pasale lah apa terus dulu. Betul Pak. Wih, saya suwi. Ari Mansur jarum muatan iki. Ari Mansur. Ini proses ngapain Mas? Sedang diapakan? Baut. Apa oleh dhewe umat tahun mulai oleh komisi ini kan tak masalah. Kan jawab nanti orang tahu. Ini jahatnya boleh juga. Enggak tahu. Jelas. WA aku ya di blok. Oh, di blok statusnya. Privasi. Iki tok sing gak di blok. Tapi saya ini gak ono. Oh, berarti kan di blok. Jadi kalau goblok ya di blok. Tak WA ono. Lah ya, Aktif ya. akses sing gak di blok. Akses statusnya itu. Apa alatnya juga kabeh. Berarti sini telepon motor banane sing lampu-lampu rotari ya, ngombe kabeh. Terus, nak trewu ya arek. Jalur wis bayar. Ini bapak jebuk alat-alatnya. Bapak ini jebuk lemari, jebuk salon. Oh, bapak. Oh, bapak. Saya pun karo arek gak jebuk. Tapi kira regulator kalau sing dia, kalau sing kayak apa? Sing larang, oh ada regulator ya. Oh, tanggal itu ya. TS itu. Itu awal. Itu toh. Oke. Itu sing TS ya pelur. Aku biasa kan gata itu kan biasa sampai 200 kilo kan ya. Melur. Regulator keren lho. Kan biasa anjlok kok ya. Atau biasa ada 200 sekian. 5 TS ana jupuk. Tak bisa. Masih kaget. Kok larang ya? Wah, keren semurang sing larang. Cek wingi sapa takon ban ya. Oh, becek atas ya. Mas 172 itu diameter piro ya? Aku lali aku. Kenapa ini?
Cik. Kayak Kalau saya masih kalau buat YouTube ada yang berdaya, kemarin ada komplain di YouTube tau. Blok langsung. Aku ngeten. Zamane arep loro aku. Arite lo asin juga asin. Iki. Mati hari Minggu. Ibu Ali yang sudah itu Ade Bapak Coba lu. itu makan apa? Tapi ketemu nih dukun itu. Aku pengen besok ya makan apa menang ae. Ya maksudnya menang ae. Ono kabar. Aku ready. Kowe itu semua mau sing ketemu Ali. Kalau terlalu kan Kan kocan. Aku ngobot mana lho. Aku. Berarti tidak Pak TV ya. Oke. Pokoknya di dua itu ada bapak orang tua. Iya, bencanan ya. Jadi nanti lo berjodoh mbak. Pernah mulai ngalamu. Waduh, Pak. Jarang ketemu. Wingi, yo wingi. Iya kan kadang-kadang kalau. Levelnya nggak mau berarti. Hah? Levelnya. Terus, Ini nggak beratan, saya ikut beratan sana. ya tadi kan lo. Tuwono Nepal. Hah? Tuwono Nepal. Sing oleh kita lho. Nah iki to, berat kasar. Itu kalau nepel aja di anu di jembatan dhewe. Kita ini tuwono Nepal. Itu aja sehat ya. Nanti ya. Iku kasar lah. Kasar. Mana itu kan udah soal kasar. Ini gua halus ya. Apa ngejual lah? Kita satu juga. Terima kasih ya. Terima kasih. Ayo saya. Aku lagi jono nih aku lagi. Coco. Aja soleh. Aja soleh itu. Aku tahu. Zaman ini melok. Wah, Siap. DJ Pak. Jalan kan tidak Pak? Ya. Oh, keturang tak. Pak EU. Oh, Sumpuk. sudah Pak Jijo. Kalau nang ngene. Aja sekolah itu. Jarane ora kerep. Kalau ngene jarane anaknya apa kok cocok ae. Enggak cocok dulu. Itu balik Pak. Jero iki berapa?
Itu apa tempel? Ada dari tempel enak. Oh, jalur cash, Pak. Dulu. Bukan yo. Sama orang dia kayak nota jalur cash. Atau Transfer gak iso ya. Nanti teluan. Kayak transfer gak iso. Hah? Gak iso. Ayo. Semua transaksi by transfer. Ini kok baca, Pak. Makanya kalau yang bojol-bojol, aku tahu sak jam itu nanggone bintang anu berapa. Cuman nih ya. Wah. Aku ngirim Bukan apa nih? Nanti kita lo, nanti kan tok sil sejero tok. Aku tahu lah bintang anu berapa sak jam. Kamu tunggu nang kono ngerti transferan. Yo oleh di wong admin motor ngono iku oleh. Tapi lek posisine motor iku wis 100 ngono. Motor pintu ae. Aku warane sing iku ae motor situ itu lah wis. Gal. Bojol kan sak jam aku. Transferan iki. Kasih ngono tak pikir wis ringan lah. Motor pintu ae. Masih ngono tukang nginep yo gak iso, mekanike wae mandore nginep gak iso. Iso iki. Pokoknya kalau dirune kabeh. Saya itu apa? Serba ambil kabeh. Boleh. Gue balas sih Bang Randy ya. Apa Ji? Ji apa? Kalau gue tuh motor. Kontene 40 Mas.